Añáráttu duniyair mazé bicí hoilé bicí zoruri dé, uggúa maiyafua zibá hámil, híbaré kermos gorá. Híbaré kermos gorá mani aiyédde zibá fua asé, híbaré zotno gorá. Híbar aramiyotoré tuñí sa, híbar medaré tuñí sa, híbar akóloré tuñí sa. Zehón uggúa maiyafuaré tuñí añára hoiyúm dé prinsípol iínoré zudi tuñí fólo gorí rakí faró en hoódde óile, tuáñttú boni aibóu dé fuawá, macállah, becá bicí cúndor óibou, becá bicí aramiyot óibou. Hétolla añára basí loiyé dé háñttan prinsípoloré onorár muúntu zahir goríyum. Oinno 10 zonoré onorá cíyar goríba dé yíanor acá loiyóre añára bídiyo onorár muúntu rakír. Ek nombóror mazé añáráttu uggúa maiyafuattú macík bondó óile buzá foribóu dé maiyafuattú hámilor alamot óiye. Hédilla tó tuáñttú dhaktorhánar mazé loizaiyóre maiyafua íbaré cek ap gorá foribóu dé, maiyafua íbattú ki hámil óiye dé, ná íbattú oinno honó cómoccá óiye dé, yíanoré saiyóre incíyor goríba. Zodi maiyafua zodi hámil óiye en hoódde óile, macóttu macór mazé onorá fottí ek macór mazé ekbar ekbar cek ap goríba. Cek ap ibár duara tuáñr faida óibou dé yían óiye dé, tuáñr zibá bou asé, ibá dé tuáñr zibá baccá óibou dé asé, ibá aramiyot asé ki nái, jiníc yíanoré tuñí buzí faribá dé. Ibáre hoó dé cek ap gorá. Tar mani tuáñr fua ki uldha asé, tuáñr fua ki dóro asé, tuáñr fua souk, nak, han beggín asé ki nái, tuáñr bouttú, tuáñr fuattú honó ekkán zamela óibou ki noóibou, ei jiníc yíanoré buzíbolla cek ap yíanoré goré dé. Ei cek ap ibáre tuñí fríli yó gorí faribá, zodi NGO r hóspitalot giyó en hoódde óile. Zodi tuáñttú thiañ táker en hoódde óile, praibet hóspitalot zaiyóre yó tuñí cek ap oré gorí faribá. Ibár duara tuñí tuáñr faidaré tuñí hásil gorí faribá dé. Dui nombóror mazé añáráttu ze maiyafuawá hámil óiye, hé maiyafua híbaré añáráttun eén hána rahába foribóu, ze hánar duara maiyafua híbar gaar mazé cókti bare. Hána iín hondilla óit fare hoilé, íbar hánaré híbattú cúndor gorí buzí luwa foribóu. Hánar mazé gulagala, totorhari bec ówa foribóu, ziyánor duara híbaye niutricon fa, mani híbaye cókti fa, fuawáye bicí aramiyot óibou. Tin nombóror mazé uggúa maiyafuattú há dé kissú theblet asé, híin bítamin, iín airon theblet buli hoó. Ei airon theblet iínor duara uggúa hámil maiyafuattú nizor lou baríbolla modot goríbou. Hétolla onottú onor zibá maiyafua asé, onor zibá hámil óiye dé maiyafua asé, híbaré ei theblet iínoré hába foribóu. Sair nombóror mazé uggúa hámil óla maiyafuattún bicí bicí faní há foribóu. Ei faní iínor duara híbaré modot goríbou, nizor baccá zibá feçot tákibou híba dé ar nizoré nize cókticali bonibolla. Hétolla faní bicí há foribóu, ziyánor duara hé baccá zibá ói aibóu híbattú dé ar zibá maa asé híbattú boiyaror alamot homi zaibói. Hétolla añárár maiyafuaindóre, añárár hámil óla maiyafuaindóre bicí bicí faní hábolla mocwara diya foribóu. Fañs nombóror mazé uggúa maiyafuattú rigular eksasáis gorá foribóu, ze eksasáisor duara hé maiyafua híbattún nizor aramiyotoré dé baccá zibá asé híbar aramiyotoré torki óibolla modot goríbou. Ziyánor mazé maiyafua híbattú kusinta nogolíbou, híbattú ocánti nolaibóu, híbattú cánti cánti lagibóu. Hétolla maiyafua híbattú eksasáis gorá foribóu. Zodiyó zodi maiyafua zodi honó lebari ham goré, ze honó bári ham goré hoódde óile, ham ín híbaye solai loizai faribóu ki nofaribóu, ei jiníc yían dhaktor ókkolóttu mocwara luwa foribóu. Karon ei hamor duara maiyafualla zobor ait fare, ziyánor duara baccá dé maiyafualla hóti óibou. Hétolla añárár mocwara táibou dé, añára hoiyúm dé, ze honó hámil maiyafuainde bári ham gorí nofaribóu, ziyánor duara maa dé fualla hóti tákibou. Só lombóror mazé uggúa hámil maiyafuattú gúm bicí zaa foribóu. Mani ze gúmor duara hé maiyafua híbaré modot goríbou dhoilla bodhoilla sintattú dure tákibolla dé, ar nizor cóktire mozbut goríbolla híbaré modot goríbou. Fúañre zibá baccá tákibou, e baccá ibáre yó héldiyar óibolla, aramiyot óibolla modot goríbou. Háñt nombóror mazé uggúa hámil maiyafuattú endilla kissú ham gorá nozaibóu, ze hamor duara nizolla baribóu, nizolla hóti óibou, fúañti fualla hóti óibou. Híin ki ki óit fare hoilé, uggúa maiyafuainde córaf hái nofaribóu, fan hái nofaribóu, sigaret hái nofaribóu, ziyánor duara híbar hoilla tadde e baccá zibá asé, híbar gaar mazé agat nozaibóu. Mani háda, semu, e zatiyo jiníc ó há nozaibóu. Añárar mocwara táibo de, onora e jiníc iínoré zodi follow gorór hoódde óile, Allaye tuáñra de, tuáñr zibá muúntu fua aibó, híbaré bicí óile bicí hefazot rakíbo. Ziyánor mazé tuáñr uggúa cúndor fuaré tuñí faibolla modot goríbo. Assalamu alaikum warahmatullah.